Кун пек уяв нихӑҫан курман. Раҫҫейри чи паллӑ телеертӳҫӗсемпе артистсем пирӗн хулана килни ҫав тери савӑнтарчӗ. Шупашкарта иртнӗ пӗрремӗш пул ыркӑмӑллӑх акцийӗ пурин асӗнче те ҫакнашкал ырӑ туйӑмпа асра юлчӗ. Ачасене хӳтӗлемелли кун тӗп хулари кашни лапамра тенӗ пекех уяв кӗрлерӗ. Ӳссен эсӗ кам пулан? Ҫак ыйтӑва кашниех илтнӗ пулӗ пӗчӗк чух. Ку ачасем кам пуласса пӗчӗкренех пӗлеҫҫӗ. Каратист, гимнаст, баянист, географ, флейта ӑсти. Лев Гренадерский акӑ географи ыйтӑвӗсемпе кӑсӑкланать. Ҫӗр чӑмӑрӗнчи хӑш ҫӗршывпа хула ӑҫта вырнаҫнине вӑл питӗ лайӑх пӗлет. Чӑваш Енри чи пултаруллӑ яш-кӗрӗме ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче пуҫтарчӗҫ ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче. Хальхинче вӗсем хӑйсене тивӗҫ наградӑсене яланхи пек сцена ҫине тухса илмерӗҫ. Пӗрремӗш каналӑн ҫӑлтӑрӗсем хӑйсемпе пӗр тан хурса парнепе чысларӗҫ вӗсене. Кадет корпусӗ умӗнче те питӗ пысӑк уяв пулчӗ. Кунта ҫарпа кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ, хӑйсен юрри-ташшине парнелерӗҫ. Кадетсене Раҫҫей Геройӗсем Федор Юрчихин космонавтпа Вячеслав Сивко саламларӗҫ. Пӗрремӗш каналӑн хыпарсен кӑларӑмӗн ертӳҫи Марина Ким каланӑ тӑрӑх, вӑл та пӗчӗк чух ҫак ачасем пекех уроксем хыҫҫӑн ташлама-юрлама ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та пурнӑҫра малта пуласси ҫапла тӑрӑшса ӗҫленинчен те нумай килет. Пӗрремӗш канал ертӳҫисем ҫавӑн пекех республикӑри ача-пӑча больницисене ҫитсе килчӗҫ, вӗренӳ ҫурчӗсенче пулчӗҫ. Шупашкарти пӑр керменӗнче пысӑк концерт пулчӗ. Хӑнасем пур ҫӗрте те ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлама тӑрӑшрӗҫ. Уява килнӗ халӑха паллӑ телеертӳҫӗсемпе артистсем Арина Шарапова, Леонид Якубович, Юлия Барановская, Борис Грачевский тата ыттисем саламларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хисеплӗ хӑнасемпе кашни уяврах пулма тӑрӑшрӗ. Пӗрремӗш каналӑн туслӑ командине паллӑ пулӑмпа хӗрӳллӗн саламларӗ. Сирӗн мероприятисем пурсӑмӑра та хавхалантараҫҫӗ, пултаруллӑ ачасене тупса палӑртма пулӑшаҫҫӗ, вӗсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫланчӗҫ, палӑртрӗ вӑл хӑй сӑмахӗнче. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм, пулӑшать ачасен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме, ашшӗ-амӑшсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме. Ҫав кӑмӑл-туйӑм пурнӑҫра ытларах пурӑнма хистет. Пӗрне-пӗри перекетлесе, пӗрне-пӗри упраса, пӗрне-пӗри хисеплесе пурӑнма хистет. А вӑл никам ҫӗнтерейми ырӑ вӑй тесе каласшӑн. Уява Хӗрлӗ лапамра пӗтӗмлетрӗҫ. Пӗрремӗш каналӑн генеральнӑй директорӗн канашлуҫи Александр Ильин Шупашкар халӑхне йышлӑн уява пухӑннӑшӑн тав турӗ. Ыркӑмӑллӑх акцийӗ 17-мӗш хут пулнине, кунта вӑл ҫав тери ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансене, ытти регионсенчен килнӗ хӑнасене паллӑ юрӑҫсем хӑйсен юррисене парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев, Бахтияр Велиев, Валерий Резюков, Борис Андреев.